l'enregistrement et on va pointer sur Visual Studio. تبقى معاك كتسمعوني مزيان؟ Oui. Oui, monsieur. D'accord. Donc il y a 12 personnes qui sont présentes. Je vais تشوفوا الآخرين منهم. 13, d'accord. Donc les validateurs, l'ASP permet de valider un formulaire avant d'en l'envoyer vers le serveur. Donc il y a une Tools dans une page web form, la page ASP, côté design. Là où vous avez les composants standards, vous avez une partie qui s'appelle validation. On a les noms des validateurs qui sont déjà prêts. Vous pouvez dire que maintenant des codes soit en JavaScript, soit en C#. Parce qu'on peut valider, on vérifier le formulaire du côté client d'ordre JavaScript, ou bien du côté serveur, c'est C#. Donc il va falloir les deux, ou l'aqal واحد, JavaScript. Donc on a compare validateur, on a range validateur, on a regular expression validateur, on a recurrent file validateur. C'est déjà fabriqué. Donc je vois compare, il peut comparer deux valeurs, ou il y a deux zones de texte, ou la zone de texte ma valeur. Range, il peut comparer une zone de texte s'il est dans un intervalle, majal, il y a في الأعداد ولا في les dates. ممكن يخدم حتى على les chaînes de caractères. Regular expression, il va comparer le texte que vous avez écrit textbox avec une expression régulière. Je rappelle, JavaScript, on a fait les expressions régulières. D'accord? Recurrent file validateur, il permet de vérifier est-ce que vous avez entré une valeur ou non. Juste, il vérifie que les zones de texte, il est rempli ou bien non rempli. On peut l'appliquer aussi pour d'autres choses comme le drop-down list. On va comparer de valeurs, le drop-down list là. Weekend validation, ça m'arrête toutes les erreurs qui sont affichées sur Chacha ou là, qui sont ils sont assemblés dans une liste UL. D'accord? هذا custom, ça veut dire personnalisé. Custom validator, هذا ممكن يدير الكود اللي يعجبك سواء côté JavaScript ou bien côté C#. C'est personnalisable. انت تكتب الكود اللي بغيتي. Est-ce que c'est OK? Donc commençons par créer d'abord la page نديروا un test. Vous avez un PDF à faire. Avec PDF, نعرفوا شنو هما لي فاليداتور تقدروا تخدموه. Donc web form 3 pour la validation. صوت كيوصل مزيان s'il vous plaît. Oui, monsieur. Oui. De toute façon, il est enregistré. Alors, vous avez ici un formulaire glissant. Par exemple, un label ici, une zone de texte. Par exemple, là, je vais mettre le nom et la zone de texte. Alors, pour contrôler est-ce que la zone est vide, ممكن تقول C# if textbox1 et textbox1.text égale chaîne vide, c'est possible. Ou bien, on peut juste utiliser un validateur qui s'appelle recurrent file validator et la zone elle est remplie. Donc on fait glisser ce validateur ici. Donc c'est un composant SP, il va être converti bien sûr, je pense à span ou l'autre. Donc quelles sont les propriétés intéressantes à changer ou qui sont les propriétés obligatoires à changer? D'abord le message, si vous tout le monde trouve le message, non, vous faites le nom est obligatoire. D'accord. Et il faut lier le contrôle de validation avec ce textbox. Comment? Sélectionnez le contrôle de validation, recurrent file validator 1 et on va aller vers donc notre les propriétés حسب la catégorie là alphabétiquement.
vous allez vers control to validate. Control to validate. هنا control هو text box ou la autre avec l'ID. Donc cliquons sur cette liste. Donc attendez bien la page, puis il y a text box 1. D'accord. Donc ce contrôle va valider ce text box. Alors, on peut aussi mettre du CSS à ce contrôle. Par exemple, vous pouvez mettre C1 si vous voulez, ou là, faire du style directement avec les propriétés pour faire rapidement. Par exemple, une bordure de couleur rouge. Un backcolor, par exemple, cette couleur. D'accord? Exécutons. Ah, attendez. Normalement, comment je vais déclencher un envoi dans le bouton submit. On va voir même exécuter. On va l'arrêter. Zid un bouton ici pour lancer. Donc le bouton maintenant, si vous voulez maintenant faire ajouter ou envoyer ou l'autre, vous voulez lancer les validateurs avant l'envoi. Ok. Donc si je fais envoyer et la zone de texte elle est vide, qui représente textbox 1, donc quand je clique, là, le validateur a mis son message là. Est-ce que c'est ok? D'accord? Oui. Donc j'ai glissé un validateur ici. Mr. Required File Validator. Vous mettez le message liberative, CSS liberative, ولكن هنا attention هنا خص تحدد من text box qui va être valide. Je fais de même, مثلا il va rentrer par exemple l'âge ديالو. On va mettre une text box tabelle qui représente âge. Comme ça on va valider ce qu'il est l'âge là. En plus de ça, on va vérifier est-ce que c'est un nombre ou bien est-ce que c'est sa valeur est supérieure ou inférieure à une autre valeur. Donc text box. D'accord. Donc là, je dis donner l'âge, par exemple. La zone de texte textbox 2, voilà. Et de même, qui m'a dit je peux mettre required file. obligé باش تعرف واش خاوي ولا عمر. Alors required file validator كتقول لنا غير واش التكست بوكس اللي فيد ولا نو اوبلي، ما كتقولش لنا شنو هو الشكل اللي مكتوب هنا. يعني واخا يدخل في لو نو ارقام ما عنده ما يعرف هنا، باسكو هذاك خدمه ديال ان اوتر فاليداتور. اوكي دونك هنا جو دير لاج اوبليغاتوار، خص ضروري يكتب هنا شي حاجه. اي انا مسيليكسيوني دابا ريكيرد فايل الثاني 2 control to validate نديرو text box 2 et vous faites le design si vous voulez le même design ou bien vous utilisez CSS. D'accord, je fais envoyer maintenant, exécuter pardon.
Donc, par exemple, si je fais envoyer, j'ai deux erreurs. D'accord? Ici, par exemple, je fais non Hicham. L'erreur l'oula, مشات. هذه c'est une fonction JavaScript غتزاد هنا في الكود. C'est parce que باينه بان c'est plus rapide l'exécution. Donc, عندنا fonction هنا اللي فاليدات. هنا ثاني لاج ما غاديش ممكن ندير اعداد لكن ما هنا باسكو ما جي با انكور فيريفي واش عدد ولا غادي كونسيديري بانه عامر وصافي با كونسيديري كو سان اج ولا اوكي صافي فاش تخلي خاوي يبقى دير اج اوبليغاتوار اوكي. عندنا هاد validation summary il peut nous afficher la liste des erreurs juste vous le faites glisser quelque part et quelque part vous la glissez ici et vous mettez c'est ce que vous voulez. Border par exemple en rouge. Continue. Solide. Kitaba par exemple. En rouge. Quand j'exécute. Donc si je vais envoyer, vous remarquez, là, la liste des erreurs ou des erreurs de validation qui sont déclenchées par les validateurs sont rassemblées ici. واضحة الفكرة؟ تقدر دير الفوق ولا لتحت. Donc là صحيت مثلا celui-là, je vais envoyer, donc نقصد les erreurs. Ok? D'accord. اخر مرحله ملي يكون كلشي اوكي لاحظوا كندير الي روتور فاش كيكون خطا جو بو با فير ان انفوا جو سوي بلوكي هنايا في هاد لاباج. داكور. دونك ماتنون لاج عنده شروط ياك دونك كاين بزاف ما نقولوا دونك نمشيو فاليداسيون. دونك الا بغينا لاج يكون فيه ارقام ولا ممكن نستعمل اكسبرسيون ريغولير مي ممكن نقارنو مع عدد. داكور ممكن نقارنو مع عدد واش كبر او لا اصغر. مثلا الا قلتينا كومبارابيليتي تقدر بين دو تكست بوكس اللي كانوا خص يكونوا ايغال ولا سوبيريور ولا انفيريور بي اوسي كومباريزون دو تكست افيك اون فالور. كذلك هذيك كومباري فيها ايغال ou bien différent ou bien supérieur. Comme par validateur le message غادي يكون هو ان الاج doit être supérieur. دونك كيما الكيرد فايد فاليداتور كان فيها ايرور ميساج هنا باش تلقى لي اج doit être supérieur مثلا à 18 ans. D'accord. On peut l'utiliser comme on veut, par exemple, non. D'accord. Et control to validate. Qu'est-ce qu'il va valider? Il va valider le textbox de cliquant sur compare validateur. Quand on a juge control to compare, control to validate. Qu'est-ce qu'on va valider? On va valider textbox. Textbox 2. Mais est-ce que je vais comparer avec une autre textbox? Non. D'accord. On va comparer plutôt pas de avec une value. Il y a value to compare. Donc, vous mettez la valeur à comparer. Mais là, il faut spécifier le type. Parce que là, il y a un type. Le string, il y a un champ de caractère, machin de caractère. On a la comparaison des entiers. On a un string, integer, double dot, currency, comme décimal. On dire integer, d'accord. Puis, خاصنا حاجة أخرى هي l'opérateur ديال المقارنة. L'opérateur, ما غاديش نشوفوا واش لاج يساوي 18 mais en fait est-ce que l'âge donc not equal يعني يخالف أكبر أو يساوي أكبر greater than لا أكبر قطعا أكبر أو يساوي دونك حنا نديرو أكبر أو يساوي هنا أصغر يساوي هذه داتا تيب شيك هذه كتشوف لينا غير واش تيب إلي انتيجر
Donc نديرو greater than equal. هذه معناتها أكبر أو يساوي. D'accord. Vous m'entendez كاين شي مشكل là؟ Oui. Il y a des gens qui sont entrés maintenant. Tu viens d'entrer. Oui. D'accord. Qu'est-ce qu'on fait? On fait compare validateur. Donne un error message. Le text box جوج ولا غيتفاليدا counter to validate. وبعد ذلك هنا تنحدو واش أكبر ولا أصغر. واش من تيب قارن واش غير ولا اونتي ولا شانت كاركتير اي لا فالور ا كومبار. المرحله الثانيه نشوفوا بان كومبار ممكن يقارن دو زون دو تكست. المهم بور لانستون دونك ليرور الاولى هي اسكيلي فيت، ليرور الثانيه اسكيلي ان اونتي سوبير ا 18. دونك جيكزيكوت. Ok, donc si je fais envoyer, vous avez bon, il est bloqué. Maintenant on a le nom obligatoire, donc là le nom je fais maintenant Nicham. L'âge حددناش. Donc je fais par exemple 15. Dès que je sors, donc c'est l'événement en blur, dès que je perds le focus, la fonction de compare validator se lance. L'âge doit être supérieur à 18. Bien sûr, je fais envoyer. Sommaire des erreurs à what d'âge. D'accord. Attention, je n'ai pas encore fait envoyer parce que je suis bloqué. L'événement submit, il est bloqué. D'accord. L'âge doit être supérieur à 18. Donc, il a donné maintenant 20. Alors là, le message n'est plus là et je peux envoyer vers le serveur. D'accord. Si je fais par exemple un caractère ici, donc j'aurai toujours des erreurs type ماشي في الفالeur. Parce que dans un integer, sûrement que je vais convertir integer, ça va pas passer là une exception. Est-ce que c'est ok? Et voilà. Maintenant, on a vu jusqu'à maintenant le required file validateur et un compare validateur. Maintenant, compare validateur كما قلت ممكن يقارن جوج ديال لي زون دو تكست. مثلا جوج ديال لي باسورد. مثلا date début date de fin. يشوف لك واش date début اصغر من date de fin. Ça c'est possible. Donc on va mettre pour cela مثلا on va نقول له تدخل المود باس. On va faire un label. Text box. Donc là, troisième. Donc là, compte password. Et on peut afficher là en text mode le petit type password. Le text mode égale type password. On dit qu'on le mot de passe caché. D'accord, si vous voulez. Mais je vais le laisser pour نشوفوا شنو كنكتبوا ici. أول حاجة نتأكد بأنه rempli. Donc ندير له validation حتى هو required file validator. OK. Error message. نقول له écrire le password. ما نشرطوش عليه شنو في الباسورد دابا. C'est juste il est obligatoire. Un design ici. For color. D'accord. Maintenant, le validateur, required file validator doit valider le password. Zone de text password, c'est textbox 3. Donc, il y a un control to validate. Textbox 3. D'accord. Ça d'abord vérifier est-ce qu'il est obligatoire. Est-ce qu'il est écrit. On a la belle confirmation. Donc, confirmation, نتأكدوا غير واش مساوية اللي قبل.
Donc, confirmation. Vous allez confirmer votre mot de passe. Password. Textbox 4. اوكي دونك بغينا هاد الباسورد دونك تا هو تقدر دير له تكست ملتي لاين وي ماشي تكست مود دير له هنا باسورد سي فولي ماشي مشكل نخليوه باين فوالا الوغ هنا ما غاديش نشوفو هذا واش اكتبوا له اوبليغاتوار نشوفو اسكي ليغال توجور اسكي هذا هي اللي خصو كاع يعمرو وهذا اسكي ليغال دونك هذا غنكتفيو بالكومبار فاليداتور اللي درنا به لاج مي هذه بطريقه اخرى دابا كومبار فاليداتور مقارنه داكور هنا الميساج نقول لك les deux mots de passe ne sont pas identiques les deux passwords ne sont pas égales ne sont pas identiques alors qu'est-ce que je vais comparer control de validate je vais valider واحد فيهم ماشي مشكل je vais valider textbox 3 مع textbox 4 d'accord donc je clique sur compare validateur là control to validate tu vas mettre par exemple il va valider textbox 3 ونقارنو مع textbox 4 alors هنا نهبطو لتحت نشوفو ما غاديش نديرو فاليد كومبايل درنا فلاش alors نشوفو دابا اوبيراتور دابا نشوفو واش مساويين ايكوال داكوغ باش نشوفو اكبر ولا اصغر تيب ديال المقارنه سي شين كاركتير مع شين كاركتير باسكو غالبا يكون فيهم حروف اوكي هنا الخاصيه من بعد غنشوفو هاد فاليديشن جروب وممكن تجروبي لي فاليداتور سو دي جروب باش ما يديكلونشاوش كاملين الا كان عندك بزاف لي بوطون في لاباج داكوغ دونك نعاودو كومبار فاليداتور باش درنا ايرور ميساج بون هذا باين كونترول تو فاليدي تختار واحد والثاني مع من غيقارنو مع تكست بوكس ماشي واحد تكست بوكس 4 طريقة المقارنة لا سي ايكوال يساوي تيب ديال المقارنة شين كاركتير اوكي va mettre un petit peu de CSS ici par exemple vous pouvez mettre CSS class ok d'accord j'exécute alors si je suis envoyé j'ai tous les erreurs possibles l'oula elle مشات الثانية on va dire si vous mettez 15 يتلونس الكومبار فاليداتور مع الفاليو mettre مثلا 20 ici écrire le mot de passe مثلا si je fais 1 2 3 donc هذا ما غاديش يبقى لونسي باسكو le mot de passe il est rempli mais غيتلونسا الكومباراتور كيبان لي بان هذه شين فيد تكست بوكس 4 بوان تكست شين فيد تخالف 1 2 3 donc les deux mots de passe ne sont pas identiques donc si je fais 4 5 6 toujours le message je réussis je suis envoyé elle est actualisée à chaque fois que tu es envoyé les deux mots de passe ne sont pas identiques je dois mettre le même mot de passe d'accord quand on a un petit password ou la texte mot de password on dit qu'on nous cache donc voilà maintenant ils sont égales d'accord مثلا رتك مثلا شي خطأ مثلا ندير 4 مثلا les deux mots de passe ne sont pas identiques نفس المشكل كاين نرجعوا d'accord donc maintenant quand je clique sur envoyer je peux envoyer est-ce que c'est ok par exemple انا envoyer تقدر تكون مثلا dans un TP ajouter مثلا une nouvelle personne ou ça dépend de المعلومات qu'est-ce qu'il représente مثلا ajouter étudiant إذا كان هذا étudiant بغينا يتسجل في السيت
تلميذ دونك يدخل لو نون لاج ديالو الباسورد يكونفيرمي اي اجوتي étudiant ويكون عندنا مثلا سيبريمي ولا موديفي ولا ليست ولا اوتر اسكو سي اوكي وي Oui, monsieur, oui. داكور نشوفوا لي فاليداتور اللي عندنا دونك كومبار درنا في جوج امثله مع الفاليو مع التكست بوكس ريكيرد فايل فاليداتور اوبليغاتوار عندنا هذا رانج هو توا كومبار ولكن كيقول لك المين والماكس كيقارن واحد الزون دو تكست مع قيمه صغيره قيمه كبيره يعني ماشي كيقارن زون دو تكست مع زون دو تكست مي زون تكست مع une valeur ماشي بالضبط تكون زون دو تكست سوبلي ماشي فالور تعمل هذه وكاين هذا كيستم اللي كنقدروا نديرو فيه الا كان ما سلكناش هاد لي فالياتور ونشوفوا اكسبريسيون ريغولير مثلا ولا الرانج نشوفوا بعدا الرانج باغ اكزومبل اوكي غنجيو هنا اون فوا لوي دوموندي مثلا يدخل واحد العدد من 1 ل 20 مثلا هو رانج كوم ماشي ان نوت بيان سور جو بونس ممكن نديرو ان نوت لا نوت مثلا ديال بيرسون اللي اونتر 0 و 20 ممكن نطلبوا منه لا نوت وي جو glisse un label je glisse un text box toujours الترقيم ديال التكست بوكس il est augmenté automatiquement sauf si vous changez vous-même les ID donc text box 5 d'accord donc المطلوب ديال هنا اول حاجه ممكن ديروا ريكورد فايل كوم توجور هذه ضروري باش تاكد بان عمر شي حاجه نقول له دوني la valeur de la note اوكي نقول له مثلا عطيني لا نوت ديال ولا note, d'accord. Et je clique sur le current file validateur, je dois pointer sur textbox آخر لي 5 من بعد نديرو range نحطو حتى هو هنا دونك range نوت هنا خاص هنا جو بونس مينيموم 0 ماكسيموم 20 الطريقه ديال المقارنه هنا طونسو ماشي ستريك تحدد واش انتيجر او لا غيال داكوغ لي نوت بيسكو ما غيال ممكن نخليو هاد غيال نقدر يقارن يشوف واش لا نوت الي سوبيريور ا 0 و انفيريور ا 20 اون مود غيال يعني مثلا كتبتي ليه 15.75 غادي يحولها لغيال باش يقارن ولا تي اونتي غيكون مثلا اعداد اونتي يدير 1 2 3 ما يديرش فاصل اسكو سي اوكي ممكن نلاحظوا حتى لا دات ممكن نفرضوا على زون دو تكست تكون دات محصوره بين دات ديبي ودات دو فان ولا ماشي دات ديبي دو دات مثلا 1 مارس في التي بي اللي عندكم في بي دي اف كنحصروا لا دات ما بين 1 مارس جو بونس بون 2021 و 31 مارس 2021 اسكو سي اوكي دونك هنا نستيليزيو هذا باش نديفيرونسيو on exécute si je fais envoyer ou ajouter le vide donc le nom on voit d'accord l'âge par exemple je vais mettre la date moins 20 password 1 2 3 comparaison 1 2 3 ici maintenant la valeur de la note parce que ma tête chante donc si je fais une note par exemple 55 j'ai le message la note ça se compte bien ça froche est-ce que c'est ok sauf si je fais 15 ça va devoir envoyer si je fais maintenant -1 نفس المشكل ok
Et est-ce qu'il est pris en compte les virgules? Oui. Donc ça dépend, c'est juste où je suis facé là ou là. Je fais. Donc c'est virgule. Voilà. 1,50 ou le 10. Donc le virgule هنا au double c'est virgule papa. OK. هذا 20 فاصلة واحد هذه يعتبر خارج المجال. Est-ce que c'est OK؟ 19.99 داخل المجال. معناتها virgule. Oui. OK. Voilà. D'accord? Et comme ça, je peux ajouter des valeurs correctes. Je peux envoyer des valeurs correctes vers le serveur. Est-ce que c'est OK? Oui? Oui, oui, monsieur, oui. D'accord. Donc maintenant, dans une page, يقدر يكون عندي un autre bouton ولا plusieurs. عندهم أدوار مختلفة. مثلا هذا البوطون مثلا qui affiche مثلا les étudiants dans une grille. D'accord? مثلا il va afficher في هذه la page أو يدينا une autre page. OK? عندنا مشكل c'est que ملي يكون عندك un bouton مثلا في هذا le bouton c'est pas on peut mettre on clique على le bouton deux fois ندير كود مختلف على البوطون مثلا نمشيو لباج اخرى دونك باش نمشيو لباج اخرى سي ريسبونس بوان ريديريكت ودير هنا الشومان دو لا باج سوا تكون لوكال عندك في هنا سوا دير الشومان كومبلي اتش تي بي دبليو دبليو السيت كله اوكي دونك مثلا جو في ابلي لا باج افيشي اي l'étudiant avec S il هاد لا باج باقي ما غادي ISPX A ASP ASPX اوكي جوج دو هاد لاباج نخليوها خاوية ماشي مشكل غير بوغ لو تيست دونك هاد فيشي étudiant فوالا لو نون ديال لاباج اوكي دونك هنا غيكون عندي sous forme d'une grille par exemple. Tac. Donc, là, tu connais une grid view après, on va voir. Par exemple, je vais juste mettre le grid view, le blast. Il faut la connecter avec du code, avec la base de données, faire un set étoile. Si on a une table étudiant. Moi, c'est de notre objectif. D'abord, le bouton, il valide. Le bouton ne doit pas valider. D'accord? Parce que je suis validé, le bouton ne doit pas. Mais غتلاحظوا هنا المشكل اللي كاين هو انه غيفاليدي كوميم حتى يكونوا المعلومات صحاح عاد يدير لنا افيش. دونك نورمالمون سي جو كليك ici غيفاليدي ولكن هذا فاش نكليك على هذا البوطون خصو يدينا لاباج الثانيه بون ماشي الثانيه المهم افيشي ليست مي بيسكو هو بوطون سوبميت و فورميلار ريغاردي اش كيدير لاحظتوا المشكل. وي انا كان بغيت نمشي نافيشي لا ليست دي ستوديون مي كيطلع ليا لي زيرو بحال كليكيت على بوطون ديال الفاليداسيون اوكي دونك خصني تنصحح كلشي عاد نقدر سي با براتيك هادي ما عنده علاقه هذاك البوطون بالشي اللي كندير هنا مثلا 15 دابا ملي غندير افيشي ولا ندير اجوتي صافي لي زيرو مشاو من هنا ممكن ندير هنا افيشي كنكليكي كيديني لاباج هادي الفوق لوكال هوست دو بوان البور سلاش افيشي étudiant بوان ISPX اوكي حنا سكو جو فو دونك درنا هنا ما بغيتش انا القضيه تكون ريليي حتى علاقه هاد البوطون الثاني ما خصوش يتلونسي نفس القضيه اللي زدت الميساج هنا ان بوطون يدينا مثلا سيت جوجل ولا اوتر اوكي ولا يدير دوطر شوز كومون دونك كوريجي هذا الاشكال بطريقه بسيطه هو شونجي الفاليديشن جروب اوكي دونك لاحظتوا تو لي فاليداتور فاليديشن جروب وتا البوطون
الوغ جو دوا جوست نفرقهم بهذه الطريقه. الوغ نمشي مثلا فاليديشن جروب نسميه في 1 وصافي ونمشي. دونك كلهم غندير لهم في 1 وفي البوطون جديد ما غاديش ندير له في 1. جو في lui donner un autre validation. il peut aussi تو يقدر يكون عنده لي فاليداتور اللي يقدروا يكونوا ماشي هما نيت ديال الاولاني. داكور دونك هنا validation group V1 donc V1 tous les validateurs je vais le mettre V1 باش نفرقهم زوت. مزيان دابا هذا عطيتهم فاليديشن جروب في 1 ولكن البوطون ما عطيناش. دونك هذا هو اللي غيفاليدي حتى هو خصنا نعطيوه نفس الاسم ولي الخاصيه هي باش كيفرقوا فاليديشن جروب في 1. مزيان البوطون الثاني ما ديروش في 1 سينو تدخل في نفس المشكل. لو في 2 مثلا الا كان غيفاليدي دوطخ شوز ولا خليه فيد. اوكي ماتنون اكزيكيوت. صلحتو دابا بان مابقاش البوطون ليست ديال ليستيديون ريليي افيك لي فاليداتور. دونك الا كان عندكم ملاحظه كبيره فاش كنت كنكليكي هنا كيفاليدي. المهم اجوتي غيطلب الفاليداسيون. الا كليكيت هنا سور افيشي لي ديسيزيون ما عنده رابطه بهادو غيدير اونفويي فيغ لا باج. وتذكير سي هذا الكود جديد اللي شفتو دابا هي ديال ريسبونس بار ديريكت. اي ليان درتي اي chemin il va chercher la page et il exécute. Est-ce que c'est ok? هذه على قضيه فاليديشن جروب. باش ماشي دائما كيكون بوطون اونفويي فقط في لاباج يقدر يكون بوطون دو ديفيرون. مثلا يقدر يكون عندك بوطون سيبريمي كيسيبريمي بلو نون. دونك انا بغيت نفيريفي غير لو نون سيبريمي ما ندير بهادشي. ولا سيبريمي النيميرو ديتيديون يكون عندك زون دو تكست ديال الماتيديون. يقدر يكون البوطون موديفي لا علاقه مع اجوتي عنده لي فاليداتور خاصين اي انسي دو سويت. واضح. ممكن يكون عندك دوطر زون دو تكست كي اون اوكين ريلاسيون افيك هادوك. مثلا فورمولا دو كونيكسيون مثلا في لاباج عندي هنايا الا بغيت نتكونيكتا لوغين مود باس سيباري على لي زوطر. اسكو سي اوكي دونك؟ Oui, monsieur. D'accord. Donc, non. باقي لنا واحد سميتو اكسبريسيون. هنا تكونوا عاقلين على لي زيكسبريسيون اللي درنا في الجافا سكريبت غينفعونا نحتاجوهم. الا هاد ريغور اكسبريسيون فاليداتور يفيريفي لك الايميل تليفون ولا ادريس ديال يو ار ال ادريس ديال السيت ويب موجودين هادو. مي كاينين شي حالات اللي ما كافيينش خصك انت تدخل بلي زيكسبريسيون ديالك. اسكو سي اوكي؟ اون فا تيستي بور ايميل ديجا كاينه ما غاديش با ايكري بوكو دو كود. مثلا نقول له نطلبوا من ليتيديون يدخل الايميل ديالو. دونك ايميل معروفه الشكل العام تكست اراباس تكست بوان دو كاركتير ولا 3. دونك غليسون تكست بوكس 6 اي ديما نتاكدوا بانه بعدا عامر. داكور نقول له ايميل فيد. اوكي et contrôle to valider, tu vas valider le textbox. Est-ce qu'il est rempli? Et à côté, je mets l'autre regular expression validator. Donc le message هو ان الايميل non valide ou là ماشي dans le bon format non valide. واخا انا كتبتي d'accord email il est non valide. D'accord. Alors بنفس الطريقة خصنا نكونيكتيو avec textbox 6 بيان ندير control to validate control to validate textbox 6 هو 6. maintenant il va valider mais quelle expression حنا في expression régulière فين غنديرو les expressions كاين هنايا اي validation expression ها دير et cette expression d'habitude vous commencez l'expression avec chapeau je pense chapeau oui chapeau à $, chapeau et $. Pas la peine de les faire, c'est automatiquement EZ.
دونك هنا ممكن دير لي زيكسبرسيون كو فو كونيسي. كتبتي بحال هكا بان الايميل بشكل عام غادي يكون فيه ان او بليزيور شيفر. داكوغ واضحه. سي فو ميتي 5 يكون فيه 5 شيفر مي نلتجئوا بون الايميل واجدين هنايا باختصار بيان سور. كما الا كليكينا سور سو بوطون ايسي كيعطينا لي زيكزومبل. نمرة التليفون فورما فرونسي وهذا اختصار اونت سلاش دي كنذكر هي 09 09 علامة استفهام يعني يتعاود ولا ما يتعاود 01. اقواس ممكن يعزل لينا الليست كاين هذا باش ماشي مشكل. كاين بحال دابا هادي معناتها 5 ارقام اكزاكت 095. تراجعوا لي زيكسبرسيون يو ار ال صافي دي ادريس http://www ainsi de suite بشكل عام. الوغ الايميل فين هي تكون سميتها انترنت ايميل ادريس ولا اون فرونسي ادريس دو ميساجري. داكوغ دونك هذا الشكل العام هو كتلاحظوا اروباس هنا البوان غادي ناخذو ماشي مشكل ولا ندير ديالي بالشكل اللي بغيت انا. ماتنا هو ليكسبرسيون اللي تكتبات هنا دبليو هي ا زد ماجيسكول مينيسكول تيري دو 8 un caractère alphanumérique. Plus, ça veut dire en plusieurs, et ainsi de suite. D'accord. Donc, هذا regular expression. درنا ليه l'expression. درنا ليه le message. درنا ليه contrôle. Il est prêt pour travailler. Ok. Donc, je fais ajouter. Donc, non, corrigeons le nom. Page 20. Password 1, 2, 3. Confirmer mot de passe. Ok. Donner la valeur de la note 15. Ok, corriger son email. Donc, si je fais ajouter, qu'est-ce qu'on a là? Oh, ça ne doit pas passer. Ah, سؤال. Required file validateur ما جاش لينا بأنه خاوي. داكور نوبلي واحد ديتاي. هذا الاولاني ما جاش لينا ايميل فيد داكشي علاش كيدوز لينا لو فيد. ممكن في الاكسبرسيون ريغولار توتوريزي لو فيد. دونك نمشيو هنايا نتاكدو كونترول تو فاليديت واش درتها. je l'ai fait email vide required file validator control to validate donc text box star وين كاين هنا email non valide control to validate star. كاين شي مشكل اذا في الاكسبرسيون ريغولار دونك هاد الاكسبرسيون ني با بون سنديرو ديالنا ما كتشدش لينا الايميل مزيان. Donc je remplis n'importe comment une médaille باش ندوز هاد l'étape. 1, 2, 3, la note 15. Et maintenant j'écris n'importe quoi ici. Email non valide. J'ai عرفت شنو المشكل. شنو هو المشكل en fait هو الفاليديشن جروب. دابا هاد لي فاليداتور اللي زدنا اخر لحظه اخر مطاف ما عندوش فاليديشن جروب. par contre le bouton il valide غير اللي عنده فاليديشن جروب V1. واضحه الفكره. شي علاش ما خداش بعين الاعتبار الايميل. خصني نمشي هنا فاليديشن جروب V1 حتى هادو جزء من اجوتي مثلا ici. دونك نعاود نكزيكوت. le nom ici 1 si je fais ajouter لاحظوا بعدا كاين اي ايميل فيد. دابا طلعت ايميل فيد مود باس 1 2 3 1 2 3 لا نوت 15 اي ليميل هو البلوك. كان هذا هو المشكل ما كناش دايرين فاليديشن جروب فاش زدنا. دابا انايا نورمالمون فاش تزيد اي فاليديتور الا كانوا بزاف لي بوطون بون الا كانت غير بوطون ما كاينلاش دير. اوكي هنا ليميل دونك لا سوبريمي كيطلع بانه فيد
il accepte n'importe quoi qui est non valide. Donc, sauf si je fais, par exemple, quelque chose qui est correct maintenant. 21, arrobas, pas encore, il n'est pas encore valide. gmail.com. Ok, alors une fois que je cliqué, le message n'est pas là. Alors, je peux faire ajouter et aller vers le code bouton clic. Il va exécuter. Bouton un clic. ساعات تاخذ la décision واش تمشي لباج اخرى ولا تعمر في لا باز دو دوني الا كان عندك شي طلب فيها لو نو لاج والباسورد ولا نوت الايميل غدير انسيرت انتو فاليو. باقي ما درتوش في هذا الشيء كاين ماشي مشكل. هنا واضحه الفكره هنا s'il vous plaît oui. Donc je vais arrêter l'enregistrement.